urmatsıydın kösün çalgan. Kutlu olsun bugünkü Novruz bayram. Kalayıp geldi ağılıp, kut bereke jadırıp, gelingizler zamandaş, jamanlıkta taştayla, жақшылықты baştayla. Nazar salağız. Havalınızlar bizden çıkarmacıl insanlar. Assalamu alaikum halkım. Bunu şentip, gündör çılıp, ayık almaşıp. Novruz bayram kutlu olsun. Kıdırıp gelgen jergemi, kul kurup çılıp ömrünü, kutlu kaytar eline. Novruz amandықтың жана жаңылануунун майрамы. Сиздерди Novruz майрамыңыздар менен дагы бир жолу чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга ден соолук, ийгилик, бакыт талай жана бейпил жашоо каалаймын. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Замир Саревич Молдокулов агайыбызды чакырабыз. Келиңиz. Саламатсыздарбы, урматтуу ак калпак аталар, агалар, ак элечек кийген энелер, эжелер, инилер, карындаштар. Мына бүгүнкү Novruz майрамыңыздар менен Ал айрымдык жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын атынан, өзүмдүн атыман, райондо иштеп аткан бүт мекеме ишканалардын атынан сиздерди чын дилибизден куттуктап коюуга уруксат этесиздер. Мусулманчылыкта бул Novruz майрамы кыргыз айтат ушу жазда жерде ушундай кичинекей тоң калбай жерге ушу жан кирип көк чыкканда ушу Novruz майрамы майрамдайт деп. Мына азыр жогоруда айтып кетти. Novruz майрамы бул бизден ушу жазга келатканда ушу жерге көк чыккандай элге кыймыл береткен, элге дем береткен, ар бирибиз ушу жаз келгенде жаз жарыш дегендей баардыгыбыз жерге иштеп, ар кимибиз эгин эгип, баардыгыбыз ушу бир жылдык өзүбүздүн аракетибизди көрөт экенбиз. Мына урматтуу Жошол айылынын тургундары, мен бүгүн мына жерге келип, Novruzга сиздердин ушундай даярдыгыңыздарды көрүп, аябай кубанып отурам. Биринчи кезекте адам баласынын өзүнө ниетине карата Кудайым берет экен деп, биз бүт баардыгыбыз ниетибиз түз болсо, баардыгыбыз бирибизге болгон көз карашыбыз түз болсо, Кудай ар дайым бизге берет. Бир жолу менен да ак элечек энелерибизди, ак жоолук эжелерибизди көрүп, бул биздин мамлекетибиздин астыга жылып аткан өнүгүүбүз, биздин бирибизге болгон баардык мамилебиз. Ар дайым ушундай башыбыздан ак калпак ак элекчек түшпөй, майрамдап мамлекетибиз үчүн жакшынакай кызмат кылып, өнүгүүнүн алдында кызмат кыла берели. Быйылкы келген жылыбыз ак жолтой жыл болсун, мамлекетибиз өнүксүн, өссүн. Президентибиз Сооронбай Шарипович аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялап, экинчи жылды берип атат. Биз дагы мамлекеттик кызматкерлер бүт ушу аймактарды өнүктүрүүгө көңүлүбүздү буруп, кичинекей мектептен, бакчадан баштап шартын түзүү, элдерге ушунакай чарбаны көтөрүүгө, айыл чарбаларына жакшынакай шарттарды түзүп берүүчү бүт болгон аракетибизди жумшап атабыз. Сиздерге дагы мына айыл жергесинде биз бүт бардыгыңыздарга эмгекчил болууга, ар дайым аракетчил болууга үндөп кетебиз. Өзү жакырчылыкты жоюунун негизгиси бул эмгек кылуу. Ошон үчүн ар дайым эмгектин үстүндө болуңуздар. Эмгек кылыш үчүн ар дайым ден соолугуңуздар болсун. Ар дайым иш үстүндө болуңуздар. Дагы бир жолу урматтуу айыл тургундары, Novruz майрамында сиздерге жакшылыкты, ден соолукту, үй бүлөлүк бакытты, ар дайым ушундай тойдун үстүндө, күлкүдө, ар дайым ушундай майрамда болушуңуздарды биз тилектешпиз, каалайбыз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен бар болуңуздар. Ар дайым ушундай жакшылыктын үстүнө жолугуштура берели. Рахмат. Ай берем оттоп жүрөм, менде бир сонун ой бар, айына барып келсең. Аршалуу токойлорун аралап басып келсек, асманга тийип турган айылга жатып келсек, жолугуп туугандарга сагынычты жазып келсек. Менде бир сонун ой бар,
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Çokulgan Kur'an-ı Kerim'in soğan cami ötletken kelme-göy Müslüman mümin arvaqların ruhlarına jana şu yerde kol jayıp oturganların ata-baba da kan boğuların tayna taydıların ruhlarına bağışladık rahmet. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Elinizde topçuluk olsun ha. Yaxşı günlerden olsun. Bir aradaştırıp ben Oy! Yaxşılar. Çıkan yigitler. Xuda. Usul yemenin. Üsmelöktün. Xuday jasağanlar, Xuday tileğin erdi versin. Aldaltay vaksın, dersi olun versin. Bana takağan ömrün versin. Tekrar zamandık görüp birin emes bari. Yüzden aşkılacak sağ olun. Allahu akbar. Madem Amin. Kalp tuğanlar buna sümölöktü buzup atağız. Usul sümölök eli yurtumuzga nasip olsun. Akjoltoy sümölök olsun. Dost duygan aksakallardan bardığı gençler bardığı eli yurtu zaman olsun. Allah'ım. Akjoltoy olsun, yaxşılık olsun ha. Sümölök yok. Jönököy jasalgan yok. İsmail Acaba. Eline batmaz sonra yemeğimizden jasalgan sümölök. Oşol üçün elimiz tinç olsun, toktuluk olsun, imandılık olsun. Jasagan sümölök. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Olsun gile jönököyler bu sever bey. Bismillahirrahmanirrahim. Vale. Tileğin ya. Ne başlıyor? Yerine yaşayan insanlarga aptal tasirli altın tanımalarının yazılgan maksat kılıyız. Sözlü altından cümle Ayda olan cılkındı ata baba curtuna attırdı atanın durmada itoluk bizim tömüldüğünü kurmuşta. Жаңы turmuş aylılan gelgen muzikalık mektepten bizden talantlı olan kızlarımız var. Жүрегімде ойнаған қырғыз қаны, өзегімде тойлаған қырғыз жаны. Амансыздарбы Алатауының қырғыздары. О, қалайы қалың жүрдім, күңгір күріп жаз келді. Ата бабаларым егін айдап, үрөз тепкенге қамдандық. Атанып, қырманымыз даңғын олсын, үйіміз башқат olsun. O men halayık kal. Abadi kan kaymandagın belende, hoşqa çıktı kara geldi trende. Üren sevet bir Allah'a çalınıp, urpaklarga kelen tokoç verse de.
оригиналдуу аттар экен. Мындай айтапандыктар кол чап турбайсыздарбы? Группа поддержка барбы? Kılımdarga yaşap kelgen Kırgızım tengdeşi yok töptü elden Karasan sancıralı tarık betin Karmaşta başını ip boy vermegen Ulandı verdin aslanım Ulu yolu sen başladın Dostluktun tosun götürün Sankılımdan Bürkütün sağalışat uçkan kırdan Arkala bağla donu yık tutup Altmana seldi kurap meken kılgan Yolantı verdin aslanım Ulu yolu sen başladın Dostluktun tuzun götürün Arnamızı atak dankı Ezelden kele jatkan ata saltı Alamga tanıtırıp Kırgızımdı Könörmey kötörülüp kelet barkı Ulandı verdin aslanım Ulu yoldu sen başladın Dostluktun tuzun götürün Isık göl sarı çelik alayday Koltura çerge bize salıcay Cibek yolu dostlukka şirelişse Düğnelik elgileçi bir toğanday Ulandı dedin aslanım Ulu yolu sen başladın